Merci, dass der Astrid Lulling TV um Doc-Kanal kuckt. Dir kënnt dës Sendung och dauernd op menger Homepage www.astridlulling.lu gesinn a lauschteren. D'Emissioun vun haut wëll ech haaptsächlech an d'Zeeche vun eiser Nationalsprooch stellen. Ech ging Iech haut nämlech gären en neie Produit virstellen, fir Lëtzebuergesch ze léieren, an zwar eis ganz nei Lux DVD. Hei ass se. Fir d'éischt e puer Infoen iwwert d'Geschicht an den Auteur vun dësem Produit. Dono dann eng Presentatioun am Detail vun der Lux-DVD. Den Auteur a Realisateur vun dëser Lux-DVD ass de Jérôme Lulling, dee leider haut net bei mir hei am Studio zu Bréissel ka sinn. Hie gëtt zënter 2000 scho Lëtzebuergeschcoursen, fir d'éischt op der Uni Tréier, dono op der Uni Namouer an zënter 2006 och fir d'Gemeng Lëtzebuerg. D'Lux-DVD ass net säin éischte Projet ronderëm eis Sprooch. Hien huet an de Joren 2000 bis 2002 d'Wierderlëscht fir den éischte Spellchecker fir Lëtzebuergesch entwéckelt. 2003 huet en do de Projet LuxDico gestart, e lëtzebuergesch-franséischen Online-Dictionnaire, iwwer deen ech a menger Fonctioun als Europadeputéiert schonn de Patronage iwwerholl hat. Vun 2004 bis 2006 huet de Jérôme Lulling do d'Iwwersetzungsaarbecht gemaach vu Microsoft-Produiten an dat och kontrolléiert. Am Dezember 2007 huet den, 't ass mäi klenge Neveu, mech du gefrot, ob ech net mat him wéilt Videoclippen ophuelen, fir Lëtzebuergesch ze léieren, well ech mech gär fir eis Sprooch asetzen a wéi gesot och schonn de Patronage vum Projet Luxdico iwwerholl hat, hunn ech dat eng ganz gutt Iddi fonnt an och direkt zougesot. Ech muss och zouginn, dass et net besonnesch vill Aarbecht fir mech war. Mir hunn déi Clippe bei mir oder beim Jérôme de Weekend doheem opgeholl. Ech hu meng Texter zwee bis dräimol virgelies an dat war et dann och schonn. Sécher, et huet mech meng Zäit kascht, mee d'Realisatioun vun de Clippen, also d'Beliichtung, den Toun, d'Filmen, de Montage a vrun allem d'Ënnertitelen, alles dat huet de Jérôme selwer gemaach. A well hien alles ganz eleng gemat huet, huet et och bal elo zwéi Joer gedauert, bis ech iech haut dann eis Lux-DVD ka virstellen. D'Lux-DVD ass am Mee 2010 bei den Editions Schortgen erauskomm. Si besteet aus engem Bichelchen an enger DVD, déi hannen am Bichelchen dran ass. Am Ganze si 16 Lektiounen op der Lux-DVD. D'Zilgrupp vun der Lux-DVD si vrun allem Debutanten, déi scho Franséisch kënnen an elo mat Hëllef vun Iwwersetzung gäre Lëtzebuergesch léieren. Et ass also bal keng Grammaire dran, mee et geet haaptsächlech drëms fir mat Dialogen emol e Basisvocabulaire ze léieren. Esou léiert een zum Beispill, wéi ee sech virstelle soll, wat ee soe soll, wann ee gären an e Restaurant eppes iesse geet, wéi ee seng Gefiller op Lëtzebuergesch ausdréckt an esou weider an esou fort. Et ass och e Kapitel iwwer Zuelen derbäi, eent iwwer den n, dee jo gären um Schluss vun engem Wuert ewechfält, an och e Kapitel mat eisem Alphabet. 14 vun deene 16 Lektioune goufe schonn hei um Doc-Kanal gewisen. Et sinn also och zwou ganz nei Lektiounen derbäi. E puer vun deenen ale Lektioune goufen iwwerschafft. Déi ganz DVD dauert 80 Minutten a mat senger DVD-Fernsteierung kann een déi 16 Lektiounen all eenzel eraussichen. D'DVD misst och op all DVD Player goen, egal op DVD Player fir äre Fernseh oder um Computer. Et gëtt näischt installéiert, DVD einfach aleeën a scho kënnt der dann. an de Menü mat deene 16 Kapitelen eragoen. 14 Lektioune si wéi gesot op Lëtzebuergesch a Franséisch, Ënnertitel schéi grouss, fir dass een d'Buschtawe gutt ka liesen. D'Lektioune 15 a 16, déi hu keen Ënnertitel. Den Text vun deene Lektioune fënnt een exklusiv am LuxDVD-Bichelchen, zesumme mat den Texter vun all deenen anere Lektiounen. D'LuxDVD-Bichelche gesäit esou aus, All Säit ass an zwee gedeelt an dann den deen een Text riets, de franséischen, an dann deen aner d'Iwwersetzung op der anerer Säit. Dem Jérôme seng Zeilen, déi hunn eng aner Faarf wéi meng Zeilen. Dat kann een och gesinn. Dat ass och zimlech iwwersichtlech fir ze liesen. E grousse Merci hei un de Philippe Saliba vun den Editions Schortgen, dee fir d'Mise en page vun dem Lux-DVD-Bichelche responsabel ass. Och dem Manuel Schortgen vun den Editions Schortgen e grousse Merci. D'Lux-DVD fannt der an alle gudde Librairien zu Lëtzebuerg oder direkt bei den Editions Schortgen. De Fall gesat, dass dës Lux-DVD Succès gëtt, wat jo net evident ass, Well mat all deenen deieren Hollywood-Produktiounen ass d'Konkurrenz um DVD-Marché risegrouss. Mee wann et e Succès gëtt, da kënnt een och vläicht un eng Lux-DVD 2 denken, en Niveau intermédiaire, mat och e bësse Grammaire an Exercicen. D'Lux-DVD kéint och nach an aner Sproochen iwwersat ginn. Mee dat hänkt alles dovun of, wéi sech elo dës éischt Lux-DVD, wéi déi sech verkeeft a wéi se ukënnt. Och fir de Lëtzebuerger, deen eis Sprooch zwar kann, kéint d'Lux-DVD interessant sinn, a wann et nëmmen wier, fir emol ze kucken, wéi schwéier et ass, eis Sprooch ze léieren an och ze schreiwen. Ech mengen, dat ass fir vill vun eis Lëtzebuerger nach ëmmer de Fall. Mee vläit kennt Dir och en auslännesche Matbierger, deen eis Sprooch gäre léiert, mä keng Zäit huet, fir no der Aarbecht nach stonnelang an e Cours ze goen, mat esou enger Lux-DVD beglécken. Abee, fir deen ass eis Lux-DVD nämlech genee dat richtegt Geschenk, fir doheem gemittlech vrun der Télé Lëtzebuergesch ze léieren. Dat war et dann och nees fir dës Kéier. Merci, dass der mer nogelauschtert hutt a bis geschwënn. Merci, datt der mat der Jérôme Lulling Lux-DVD Lëtzebuergesch léiert.